Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, bendera Aceh dikanunkan di Aceh, geupeugét lé ureuëng Aceh, geupeuék hinoe di Aceh, maka seubeunarnya, saudara sekalian, hana meudaleh ngon ureuëng Jawa, ataupun hana meudaleh ngon ureuëng-ureuëng nyang seulaén ureuëng Aceh, seulaén nyang tinggai di Aceh, seulaén di daerah Aceh, boh di Jawa, boh di seuluruh Indonesia hana meudaleh seubeunarnya jih ngon bendera Aceh. Hanya saja dimita-mita daleh. Pakon tapeugah dimita-mita daleh? Karena seubeunarnya kanun daripada bendera Aceh cit ka lheueh na dan ka sah, ka lheueh diundangkan oleh Dewan beserta pemerintah Aceh. Tetapi bak watée nyan entah keunapa hana jiteujeuet eksekusi, sehingga meularut-larut ka kheueh sampai di calling down, calling down hinoe idéh, sampai ka polemik peugah ka jibatalkan di Mendagri. Seubeunarnya bendera Aceh nyoe hana beureumasalah pih deungon huköm. Peue teuma na masalah deungon huköm, karena bendera Aceh nyoe kon untuk jak peutreun bendera merah putéh. Kon untuk jak peugadôh bendera merah putéh. Bendera Aceh nyoe hanya geupeuék di Aceh di geuniring bendera merah putéh sebagai bentuk daripada otonomi khusus Aceh ataupun Aceh berfederasi, walaupun geupeunan dalam otonomi khusus. Saudara sekalian, seubeunarnya meunyoe takalon tingkah laku, takalon geurak-geurik, makin treb Aceh nyoe makin hana yum bak pemerintah Indonesia. Makin treb Aceh nyoe makin tidak dikenang. Lagée-lagée hana peureulée keu Aceh nyoe lé. Hana pakon. Gah Piti Arun ka abéh. Prang ngon Belanda hana lé. Prang ngon Jepang hana lé. Seukira na prang ngon Belanda, na prang ngon Jepang, nyoe geujak lom keunoe. Artinya jak lom u Aceh, jak yue bloe kapai meusaboh dua teuk, ataupun peue-peue laén. Karena prang ka hana lé, nanggroe ka damé, mandum ka ubena wilayah nyang na di Negara Kesatuan Republik Indonesia jinoe ka jeuet keu Indonesia, teumasok Aceh, maka hana lé yum sang-sang Aceh nyoe mubiôh. Nah, saudara sekalian, karena pakon tapeugah meunan, bendera mantong, bendera mantong han jibi peuék. Nyoe beulaan aneuk peugah taneuk lakée wasi Piti Arun nyang ka jicok pulang. Bina wasi nyang ka jicok pulang, lakée pulang jinoe. Ci lakée pulang. Ha, maté ureuëng-ureuëng meusaboh Aceh hana pulang. 10 boh generasi teuk maté ureuëng-ureuëng hana pulang. Bendera mantong han jeuet tapeuék nyan. Nyan seudangkan bendera nyan adalah kon untuk taneuk jak peutreun bendera merah putéh. Hanya geuniring merah putéh sebagai lambang Aceh ataupun sebagai bentuk otonomi khusus, saudara sekalian. Maka saudara sekalian, nyan keuban geutanyoe Aceh jinoe. Jangankan taneuk peugah peue laén, bendera nyang ka dikanunkan han jeuet peuék sampai én-én that. Payah preh revisi, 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 hana meujan revisi. Ha. Entah karena apa, entah yo keupeue hana mupeue lagée yo keutaeuet di awaknyan sehingga bendera nyoe han jeuet peuék sampai én-én that. Itulah Aceh sekarang ini, nyan ban Aceh jinoe dipandang oleh Indonesia, saudara sekalian. Maka bendera Aceh nyang ka sah nyan, kanun bendera Aceh nyang ka sah nyan sampai én-én that han jeuet tapeuék, saudara sekalian. Secara resmi, geutanyoe peuék secara kuplueng-kuplueng bak jalan, nyan lam uteuen, nyan lam glé nyan, bak teungoh laôt nyan, mungken saja ka na peuék siat. Nyoe peuék secara resmi, lagée tapeugah bak kanto-kanto, bak rumoh sikula dan instansi-instansi pemerintah. Dan geutanyoe teutap talakée kiban cara bendera Aceh nyan beujibi peuék. Nah, karena sebenarnya hana melanggar dengan undang-undang nyang na, arti jih hana tajak peugadôh citra dan maruah daripada bendera merah putih. Meulakée bak Allah, seumoga bendera Aceh nyang beubeurah jiék nyak na lambang otonomi khusus bak geutanyoe ataupun berbentuk federasi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.